Tuh. Ini bukan barang cewek, Bang. Oh iya, Pukulnya. Ini dia, Bang, lain perempuan main pukul. Sekarang lagi ngejalanin pendidikan di pesantren, Bang. Oh, pesantren. Iya. Wah, kudu Yang begitu. penting ini, Bang, ustazah yang kudu bisa main pukul. Benar. Anak perempuan jangan cuma bisa masak doang, Bang. Menggosok baju. Oh. Main golok juga bisa anak perempuan. Iya. Jadi orang-orang di dapur pakai pisau, dia mau pakai golok. Dia pakai golok cacaknya. Lah, kok perempuan sembarangan.